Okay. Nagpagkaan daw tayo kakabsat. Madaydayaw tinagan ti Apo, tadatay manin tatanga na Domingon, tatanga aldaw. Talaga nga na ti Apo tayo, ti Diyos tayo kat nagimbag. Amen. Tadati tayo available manan, nakaragkat tayo. Nagyaman tayo ti pinagayat ti Apo kada tayo kakabsat. Kaya't kumag nakablaawan kayo, tinambag nga bigat, aldaw, rabi iyo man, ayan yung mga kakabsat. Kat agyaman kami, tada kayo nga kadwami nga buy-buya. Kat agdenggan ti sa ote Apo manan. Dahito naldawon. Kat ayaw ba mga ro kakabsat ni Brother Alvaro nga isuna iti mang-open ti kararag. Kat malpas ni Sister Joy iti mang tadito pa yun worship. Okay. Alawin na. Hindi yorong ti panagkararag. Madaydayaw, manakabali na Diyos. Dati kami manina ako nga may tanong tinagam. Po ako. Dunyaman na ako iti nakabasulang ni iti dahito yung madumi ko manina ako kasi ka ako ti magpakawan ka na. Dunyaman iti di nga nasyat nga naramidam iti dahito yung ako madumi. Kat linisam iti puso-puso. Search our heart, Lord God. Thank you, Lord God, iti bumanan apo nga dahito yung aldaw nga panag titimpuyog mi nga agadal apo iti sasao. Kati sasao mo apo iso ti mangted apo iti ragsak iti biyag ni apo. Iso ti mangted apo iti napintas nga sursuro apo iti sasao. Nga hangag balbaliw apo. Kasi isikay di kalmaan itakin nagnanayan apo. Alaman na po, bendisyon na mo apo ti maramat iti daytoy aldawan din apo. Ket ikam apo iti wisdom apo nga gapuking ka apo hanga gapu ti tawo nga dikit gapuking ka apo. Amen. Is ket bendisyon na mo apo iti tumunggal maysa ken nigiti abin nga gengeng apo kinabuy-buya ti daytoy nga live streaming ni apo ket lumagaganda iti binsa iti biyag apo ket da katakwada iti panaka taros ket bendisyon mo ti tumunggal maysa pamilya mi apo nga sika apo ti mangsalaknip apo iti bibiyag na apo sika apo iti mangtapaya mangsalakog iti bibiyag ni apo. Alawad apo, dawatag iti nasamitunaga mo apo Jesus. In Jesus' mighty name, Amen. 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 Naimbag ti Apo isuna iti may daydayo iti biyag tumunggal may sa kakabsat. Ket ala na danunan manen kakabsat iti tayo panagdaydayo iti Apo. Katragragsaken tayo nga kakabsat nga itanok itinagan na inikkan na tayo iti Apo ti ima sa katapno iti kastag palakpak kagsala para iti Apo. Amen. Halina't sama-sama. Amen. Halina't sama-sama, awit
gihyaman o Diyos. Kukwam amin namin o Diyos, awan iti alain mi. Kukwam amin o Diyos. Amen. Dakkel ka nga Diyos, naimbag ka nga Diyos. Isut ka po na apo nga iti daytoy nga aldaw. Makita na kami apo sang kamay isa kami apo. Nga mangidaydayo, mangitagtag ken ka. Giyaman kami apo, iti kinaimbag mo, iti kinadakkel mo nga Diyos, iti biyag mi apo. Han mi marukod, han mi matukod apo, iti kinamanagayat mo kadakkel. Thank you God for everything, O Lord. Itultuloy tayo kakabsat nga dayawan iti apo. Kas panang kanta tayo dahito nga kanta, How Great Thou Art. Kat reason tayo iti kinadakkel iti Diyos, iti biyag tayo ayayaten nga kakabsat. Oh Lord my God, when I in awesome wonder consider all the world thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come, when Christ shall come, with songs of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow with humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Dahil puso kanta, dakkel Diyos, idayaw ka. Dahil puso nagsuloy di kanta, dakkel Diyos, idayaw ka. Minsan pa'y kakabsat, dahil puso nagsuloy di kanta, dakkel Diyos, idayaw ka. Dahil puso nagsuloy di kanta, dakkel Diyos, idayaw ka. Dakkel Diyos, idayaw ka. Dakkel Diyos, idayaw ka. Amen. Hallelujah. Dakkel ka nga Diyos, apo nga pagserserbihan mi. Idayaw da ka apo, Amen. idayaw da ka.
dakkel ka nga Diyos, man nakabalin ka nga Diyos. Si kay ti Diyos, ti kalman, itakit di nayo. Amen. Han kapulos nga agbalbaliw, Yes, Apo. yes, Lord. Agyaman kami, ti presensyang, agyaman kami, ti ayat mo, agyaman kami, ti kinaimbag mo, ti biyag tumunggal may sa kana kami. Saan mi Apo nga mabilang, Apo, iti ayat mo, ngem mo Diyos, aduman dagiti pagkurkurangan mi ken kangem ti ayat mo Apo dakkel ta para kada kami. Thank you God for everything. Thank you Lord for everything, for your presence and for the life, Lord God, that you have given unto us. Thank you, Lord, for the second chances. Thank you, Lord, itultuloy mo abong ipapaay kada kami iti ayat mo uray no tao kamlaing o Diyos. Thank you iti barumanen nga aldaw. Thank you iti barumanen nga biyag. Iti barumanen nga salon at Apo agyaman kami ken ka. Sika iti may daydayaw. Kukwa mo Diyos iti amin Apo. Awan iti alain mi. Itad mi nga Lord Apo dagito itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen and amen. Palakpakan tayo kaniti Apo. Ayatin nga kapsat, dakkel a Diyos, kantaan ka. Daytoy pusok napno iti ragsak ko na napno iti kanta. Tasan tayo agkanta no awan iti ragsak. Amen? Amen. Maday tayo ti Apo makapagtulo tayo nga ron ay iti nga kapsat. Katintay nga ron iti sao iti Apo. Kasagbayan nga iti nga iburay. Iti sao ti Apo manipod ka iti kalenglengan iti lubong. Kat maikaplau kada kayo. Itinagan iti Apo, kat iti ayat iti Apo, kat dumanon kada kayo, mamati kan patsik unay, nga ayat iti Diyos, kat saan pa'y nga nagbaliw, saan pa'y nga nagmaumaw, kanayon ko nga ibagbaga dayta, isupay laeng, ure anyaman, iti kabagagalat, tibiyag mo, ay ayatan na kani Apo. Amen? When kakabsat, katapno kayat yung mabuya, dahil live streaming, at damot iti YouTube channel ni, i-click nyo lang di Alvaro Alcantara, at the YouTube channel na kapsat, iti profile na di jay kat adi may sanga ubi nga na isem. Iso dahil di ninditan niya. So, no, maliwayan nyo, iti live streaming, Ilocano Fellowship, kat mabalin nyo nga i-click, iti YouTube channel, nga iti profile na jay Alvaro Alcantara, ijay ti litrato iti ubi. Amen? Amen. Alawan, kablao manipod kada kayo, kakabsat, dita Amerika, dagita kakabsat tayo, ita Pilipinas. Di Amerika, agsubya man, nagiti Mariano family, Ilocano da amin dagita. Santiago family, Ilocano da, Villegas family, Ilocano da dagita kakabsat. Pasqua family, kablao kada kayo, nuhang kumam nga mai-mention, dagiti apelyido yo, when amukan patsyak nga nakatune in kayo. Giti kakabsat mi di Pilipinas, giti papada dagi pastor James nga papastor, dayto iti kabsat yo umay met mangiburay, iti pangababaen nga mensahe ti Apo. Giti kabsat tayo pa di Singapore, giti kakabsat tayo ti Israel, kakabsat tayo tinaduma-duma. O Pilipinas, wen. Ilocos, Tarlac, Isabela! Ado dagiti kakabsat tayo dita Isabela tata. Diskubridan! Kat gapot kay titi ayatin tayo pastor nalukatanen iti sa uti Apo kadagiti puspuso yo. Amen. Alawan intay nga riti sa uti Apo titi nga malam 27 iti Pebrero. Kat amo kong patsya nga naglipasan iti Pebrero kakabsat kat intayo manan lumasod ti sumaruno nga bulan kat aduman dagiti naramidan iti Apo iti biag tayo mamati tayo unay nga ni Apo Dios kat nagdakkelan ter aramiden na kadagiti biag tayo. Kayat ko kabsat nga buray so jay ada nagdidiscuss tatay na nga nagpintas unay. Nga iti panagaramid iti mensahe ket masagsagi dak unay ta amuyo ti kabsat yu ket saan mo nga imuneg iti Bible school. Iti training laeng gapo iti tarigagay na met kakabsat nga mangibingay kadagiti sao ti Apo. Tinarigagayan ti kabsat yu
met nga adu dagiti maisalakan babaen ti sangkabasit nga panakaamuna. Kakabsat gapu ti karkararagyo ket iti kabsat yo ket adda mo basit sirib nga araramaten na. Kahit nang saon kakabsat, adda mo dagiti sangkabasit nga maitalimong ka dagiti puso ket isumot lang iti mabalinak nga iburay kada kayo. Manipod iti umuna nga Pedro, Kapitulo 5, versikulo kung natikabsat 5, agingga iti alaan tayo agingga na iti Gs, 11. Dito'y kakabsat kunana dito sa utiapo iti 1 Peter 5 verse 5 to 10. Da kayong agtutubo, paiturayan kayo met kadagiti nataengan. Da kay amin agtitinulong kayo kas napakumbaba nga adipen. Takuna tinasantuan na surat, busuren ti Dios dagiti natangsit, ngem paraburan na dagiti napakumbaba. Awatin nyo nga si papakumbaba iti manakabalin nga imay ti Dios tapno itanok na kayin tundumteng ti tiyempo na. Itaklin nyo kinkwana dagiti amin napakaringguran nyo gaputa ipatpateg na kayo. Di versikulo 8 na napakabsat agsalukag kayo. Agsipot kayo. Agdakdakiwas ti diablo akabusoryo. Kaslaliyon nga ngumer-nger nga agsapsapol ti alununin na. Agtalinaed kayo anatibker iti pamati ket saan kay nga sumuko kenkwana. Saan kay nga sumuko kenkwana. Laglagi po nyo. Kat amuyo saan lang nga da kayo ti agsagsagabay ti kastoyarigat no di pay ket dagiti kakabsat yo iti pamati nga entiro lubong. Ngam kalpasan na ti mabiit a panagsagabayo, pagbalinan na kayto nga nananay ti Dios. Wen ti Dios ti amin na parabor anangayab kada kayo amayranod iti agnanayo na dayag na babaen iti pannakikaykaysayo ken Kristo. Patibkeren na kay iti pamati, papigsaan na ti panakinagomyo ken ipasdek na kay tinalagda nga pundasyon. Amen. Madaydayaw iti Apo. Dito'y kakabsat, isong kayat ko nga ibingay kada kayo ta amok ken patyek nga ni Pedro, idin surat na dayto iket ibagatay idi nga ibagatay nga nataenganen. Tan binagbagaan na tayo dito yung ket hanga young people isuna idin. No kaya yung mga ibaga nga young people isuna why not? Tay kunana tiket da kayo magtutubo kunana isud da kay nga saon nga nataengan isuna idin. So dayto nga muna nga surat ni Pedro kakabsat na iturong kadagiti Kristiyanong mawawagan nga napili ti tattao ti Dios. Isogyaman tayo, we are the chosen people of God. Ama iwarwaras iti akin amyanan nga paset ti kunada iti nga Asia Minor. No makita tayo di Biblia kakabsat, hanga di Asia dayta, hanga di Pilipinas daytoy. At ati party di dyan, kitan tayo di banda ti Galatia, di adda dagiti napanan ni Pedro nga kadwana ni Pablo ide mabali ang kadwana ni Timoteo ta isuda ket warwaragawag na digiti sa uti Apo on that time. Okay. Ang runa nga panggep dayto surat ti pannakapatibker ti pakinakam dagiti agbasa iti daytoy. Okay. Tano nabasa tay dati surat ni Pedro kakabsat mapatibker nga talaga dagiti pamati tayo. Kung pakinakam tayo. Isuda nga agsagsagaba ken maparparigat gapu ti pamati da dikit din kakabsat mapagsagsagapa tayo gapu dagiti pamati tayo. Okay. Ipalparagipay ni Pedro kadakwada kakabsat tinaimbaga damag maipapan ken ni Hesukristo tati ipapatay ken panagungar na ket ti na ikariwon ipapatay ko natay diyan ipapatay sa balid ipapatay ana tay patay ipapatay wen ken panagungar na ken tinaikaringayay namanen ket mangted kadakwada tinamnama na so daglagi pun tayo kakabsat gaputi daytoy masapul nga ron nga daytoy iti
pakasuutan iti pamatida. Wen. Kaya nang saun kakabsat, kaputi dito masapul nga ron nga awaten kin ibturan tayo, hala nga isuda, ti panagsagaba. Ada ti panagiturod. Ibturan tayo ti panagsagaba. Yan tangay, awan dua-dua ti dito nga pakasuutan ti pamatida. Awan ti dua-dua. Numamati ka, ada pamati, masapul nga ibturam tayo sungarod kakabsat. Ngam ada ti nagpintas iti nga karina, nga naibasa tayo tatay, di mat? Nga itanok na tayo to, no sa Quran, in due time, He will leave us off. Kaya't magunguna tayo to, intong dumteng ti aldaw nga maiparangarang ni Hesus Kristo. So, nagpintas, nagpintas unay. So, malaksid lang, iti pa ng papigsa ni Pedro, iti pa kinakamda, unok kada tayo pa yung kakabsat, iti tiyempo ti riribok, ikalikaguman na pa'y kadakwada nga agbyag da kastat tao, nga kukwa ni Kristo. So, dahil nga kabsat pa kasaritan, uno dahil yung surat ni Apostol Pedro, kat saan lang para kadagiti, tattaw hindi, tatta para kadatayon. Amen? Katatay basak dahito, kat nagpintas unay, tamayarig unay kadagiti biyag tayo nga agdama itata. Biyag tayo nga agdama. Iso nga inikakakabsat, iti paulo na tatay, katawa, ijay, tatay parbangon, when anxiety attacks, ijay Ilocano, no ti pakaringguran kat rumaot. Attack ko na no ti pakaringguran kat rumaot. Alag tatay, damdamo ka, rumaot, rumaot, kastigay man na. So, alam tayo pinaka, buod na to, iti text to tayo muna nga Pedro 5:7, 5 versikulo 7, nga kunana jay, nga, the English, cast all your cares on the NIV, cast all your anxiety on Him because He cares for you. 7, itaklin nyo kinkwana, dagiti amin nga pakaringguran nyo, gaputa, ipatpatag na kayo. Okay. Kat, ada tatay baga ni pastor nga obedient, kunana ti tatena, obedient. Sa kunana jay, adi triangle nga in kunana jay, in drawing na. Pada kayo nga na parang agsilsilbi ti Apo, nilakay mo, inibakit mo, kat ni Apo da jay, perfecto ti relasyon yun, kunana jay. Perfecto iti relasyon yun. Nagpintasan na di pinangikuan ni pastor, kabas-basita kung kadanto pwede ka. Okay. Dahito ni Apo Diyos, dahito ni husband, dahito ni wife. So, kung anat to, nagpadpada kayo nga nabara, hamo ko na unin nga, dahito nga perfecton. Awanan pakapilawa mo, tagpadpada kayo nga rudan, adata ti panagan-anusan, adata ti self-controlan, adata ti panakataros, adda amin the fruit of the Holy Spirit, adda amin di tayo isong ako perfecto. Kat ko na, di ko nang tatayong pastor, obedient. Okay, nagpinta sa ko na itatay nga obedient na. Okay, obedient. Okay. Tata, ala mo dahil ti kakabsat, panagtulnog. Sakbay tayo nga warwaran jay sa utiapo. Obedient. Adati adagasawa. Nga kunana ditoy. Nagkalap, nung tinagkalapan na karayan lang nga jay bye-bye. Tano di bye-bye gat, gitay ko dahil dadakal. Kat nakaala ti may isang timbang paltat. Kat kunay lakay na, ay bakat. Ay bakat kanana. Kat dalusam to daytoy kwa paltat amin kunana. Ta ilasin mo di bugbugyan kunana. Ta iso ti sidaan tayo. Kat dagiti kwa kunana nga bugbugyan dagiti lalaki kunana ilako ta. Agidi dai kuan agidi lalaki ilako. Tata di na panen, di taltalo na ni lakayang. Mabisinan simbang pati muwal malumon, kunana. Mabisina kung bakit mang namnama, nga adda, iti dagiti bugbugyan, nga si danda, inlako na mutan dagiti awambugi na. Dagita, agit hanga bugbugyan, dagita kukwa, kunana, dagita kulalaki, kunana. So, kayat na di bugbugyan. Kata simbang pot, ana si dan tayo, dahita arangaw ti kamuti lakay, kunana.
Kat ayan na nga rute tay paltat nga bugbog yan. Kanana kat. Nagtulnoga mo tay imbagam. Kunan. Nga kat dinalusak. Kunana kat. Kat siyempre inakok amin na. Kasapat inakok amin kat nakita ka barbasan da amin so ngayon lalaki da. Kunana. Awan tinum. Awan na ba? Tita barbasan da amin. Di mo kinita sa. Barbasan da amin, lalaki amin da jay. So awante, obedient. Inlako na ta barbasan da amin. Maawatan tayo kakabsat, lalaki da amin ta barbasan da. Okay. Obedient is disobedient. Ano magbabae dyan? So barbasan da, sinaala na kinita na ay barbasan da amin. Han na nga dinalusanon, lalaki amin natin. Inlako na. Okay. Adikit ko lang kakabsat tapno mariing iti. Katayo bagbagi tayo. Okay. Agsubli tayo di teksto tayo kabsat. Itaklin nyo kinkwana dagiti amin na pakaringguran nyo gaputay patpatig na kayo. Saludsudang kay kabsat. Mabin ano nga darasen nga ti pakaringguran ket rimaot kada kayo. Mamin ano nga daras meten nga ni kabusor ket niraot na kan. Kakabsat, masurusuruan tay kuma di instruction ni apostol uno ni Pedro ditoy. Ngano rumaot iti pakaringguran kakabsat. Amuyo ngamin no rumaot ni ti pakaringguran isumuten tay kunatayon nga ni kabusor ko rumaoten. Tani kabusor iso ti kalablaban tayo ana hantay nga gayem isuna. Sino kadaking gayem isuna? Awan. Kankanay nga sumursurot kada kayo. Wala umipipos kada tayo. Ngamin kakabsat. Han nakayat digitar aramiden tayo kiniapo. Maringguran masikuran. Iso tata. Makasarak tulang iti wagas. Uno di kunatay di jayan nga makasarak tulang mo ta sige bagim tata. In English kakabsat kunana to, the devil your enemy is after you. He does not like the passion you have for God. Paypaysuhan na kayat itar aramidem. Anya dagito yung aramidem na kapan nangaraot na kakabsat ni iti kabuso sarsaraken na dagiti pamilya nga masapo nga kayat na nga pagwawaraan. Dagito iti panangataki na uno panang raot na kabsat. Ni kabusor sarsaraken na uno kitkitaan na ti masakbayan takayat na nga dadaulan. Ni kabusor kitkitaan na kapano kasano ragsak mo dadaulan na dayta nga salunat mo. Takitaek tuman. Ni kabusor kakabsat kitkitaan na pay. Mingminga na dagiti iglesia nga kayat na nga pagsinasinaon. Kastamot dagiti nasyon tatakakabsat kayat na pag-aapaon pagsisinaon. Iti agdama nga mapaspasamak itatamakita tayo. Iti kabusor kakabsat atay kunada nga busy. Ay na. Nagapura ka man, nagkuha ka man, kunada ti Ilocano na atay busy kan, nagagatan hangan, nagagat na dikit ti, nagsalukag ka man, kunada pa inukwa. Trabaho ka la, trabaho, nagagat ka man, kasta kagagat ni Satanas, aktibo ngamin ka, uminom ngamin ti proactive, actimel. Awan, ti break na, 24/7. Mapampadji energy fitness tapno kastano garamid aramidan na dagitan nakiti hapo iti kwa pagkapusuran tayo aktibo iso na kayat nakit agbalay gi. The devil doesn't like you at all. If you are under attack, laglagipin nyo kakabsat nga datayo ti nga namati adda iti awan patingga nga namatayo tada tayo ti sibibiyag nga bato uray pa aylaan tayo dagiti istorya iti biyag tayo ado dagiti kapadasan tayon ado dagiti na nangumumsi kada tayon aramaten lang dagita ni Satanas mangumumsi kada tayo manguuyaw kada tayo
Mangibababa kada tayo, mangidadadanas kada tayo, mangipirpirit kada tayo, uray da tayo, nabadekal kalagarudan, inridis da kapay. Parang gano'n mga. Kasta unay. Ngam, dayti nga panang raot kakabsat, kitaan tayo. This is the attack. The attack is like a roaring lion. He gave us a warning before the warfare begin. Dayti mo tika imbagan na. Nilyon kat saan nga naulimag. Dayti kat aggungor nga muna, agnger-nger. Kung nanasan nga kanto attack yun. So dayti mo ti pagmayatan na. At the warning na sana kanto rautan. Kastamat kada tayo kakabsat. Nakapinpintas unay. Tati pa nang raot na kin ka kat saan nga naulimag. Agnger-nger, tapno kasta, ipakaamuna nga umayon. Kat di jay kakabsat, impakdaar kada tayo ni Apostol Pablo ay ni Pedro nga saan kayo nga sumuko. Kat kunana dyan, nakita tayo, agsalukag kayo kunana dyan. Agsipot kayo, kahit nang sawang be prayerful, be watchful, be sober. Kay unay mas maturog. Be vigilant, yes. Agsipot kayo, simumulagat kayo, mabalin lang kakabsat, ikanyo tingalog, tamatayo, tapno simumulagat kanayon, aramidin tayo, ngaham ko mga kasjay kakabsat, no dikit di, amin nga aramidin tayo, itaklin tayo ti Hapo, ikararag tayo, nga bantay na tayo ni Hapo, ibaon na, dagiti ni ribu-ribu nga angheles na, kastamot ti panagtignay, tinasantuan nga espiritu kada tayo, tapno kasta saan na tayo nga alununan. Anak ko na tayo tatayan, ang petagalunon ka no, matday ito nga kabusor. Gapo ko na natatay ni pastor, alununan na tao, ngipin na. Ngamday ito mati ko na. Day ito mati ko na, kasaliyon, nagumarngar nga, nagsapsapol ti alununan na. Sinukad iti ko na natin nga alununan na, dagiti Kristiyano. The devil eats Christian. Hanang alununan dagiti kapadpada na. Hanang alununan. Kunana ti kabsat di verse 6 kitaan tayo. Humble yourself in the mighty hands of God. Humble yourself. Awatin nyo nga si papakumbabay. Ti man nakabalin nga ima ti Diyos tapno itanok na kayo. Agsardeng tayo di jay. Humble yourself in the mighty hands of God. The mighty hands of God represents the plan of God into your life. Number 1. Humble yourself in the mighty hands of God. Si papakumbaba kay kung mga umawat iti timan nakabalin nga ima iti Diyos. Nibaga tayo nga man nakabalin nga ima iti Diyos. The mighty hands of God, we can't see it, but it can see the effect of the mighty power. Kaya't nga sa unang kakabsat, hantayo makikita, di ima iti Diyos. Nga makita tayo ti gapuanan na, makita tayo ti epekto na, makita tayo ti outcome na. Iti trabaho, iti ima iti Diyos. No alaan tayo ti ima iti Diyos kakabsat, iti biyag ni Job. Ni Job, napukaw na iti amin. Ngam nagtaleklat ay iti apo, anak ti kunana, iti ayatun na nga asawa, idadanis mon, dahi ta Diyos mon, kunana, idadanis mon, Job. Saan na nga inaramid. Gapo ta intaklin na, gapo ta nagtulnog, gapo ta daibuteng na iti Diyos. Iti kamaudyanan ti aldaw, minultiply na pay iti napukaw ni Job. Inikan na pay iti talo nga nagpipintas nga babalasang na.
Kaya tak unay ginagan nga Jemima. Adipon na, dagiti asno na, dagiti kamilyo na. In multiply na kabsat. Kastama tibiyag ni Joseph, ni Jose. Kitaan tayo kakabsat, na parparigat. In lako dapay. Nagbalimpay nga adipon, nagbalimpay nga anya dayta tagabuk. Talang namnamay anda ka na kuana, nagado ako sa syon dakin kuana. Ngam impatugaw ni Apo iti may nga palasyo. Kasta no garaw iti ima iti Diyos. The mighty power of God. Adi kanta tayo nga may waymaker. Even if we cannot say it, He's working. Even if we don't feel it, He's working. No, amuy tayo, tamabalin yun to, kang kantaan nga da kayo. Nagpintas ti effect na, nagpintas iti pan na kay lustral na manipod ka dagiti puso yun. Mabalbaliwan tabiyag yu kapsat. Amen? The mighty hands of God. Another one, the hands of God, the mighty hands of God represents provision. When you pray, nagkakararag ka, miracle will happen. So, numangan tayo, dikit din, numangan tayo kat itagtag ay tayo iti Apo. At iti taraon tayo. No, maawatan tayo, dagiti gunguna tayo, kadagiti amamo tayo, kanain tayo nga itagtag ay iti Apo. Iso nga mamultiply. Kanayon nga adda, dagiti kasapulan tayo, saan tayo pa nga nabisinan. Saan pa nga nagsarao, dagiti tiyan tayo kakabsat. Malaksid lang, nagdaydayit ka. The hand of God represents provision. Kurana jay. One mamatiak, kita nyo di the feeding of the 5,000. Dikit din? The feeding of the 5,000. Ideng kararag ni Apo Jesus, kunana. Remember, laglagi pun tayo. Mano di daing, di dried fish, kina di loaves. 5 loaves and 2 fish. Ay jacket snack. Snack lang di ubing, di mat? They snack on the time just because God prayed for it, become a big buffet. Did you then? They snack turn into a big buffet. Mano tirangan, di maribo nga nasursuro, madi pa na ibali, dagiti ubing, kadagiti ina ng babae. That is the mighty hands of God. It represents the provision of us. For you, and for you, and for you. Everything you put in the mighty hands of God, it multiply. Agpay-payso. Amen. Everything you put in the mighty hands of God, it multiply. The hand of God, another one, the hand of God represents protection. Protection, protection. God will protect you. Anak ko na di Matthew 14 verse 30. Kini Pedro mo lang. So adada idi ijay bangko kung ay bangka, ano pa nagadi sa bali nga ko tayon. Adada di bangka. Kat nakita na ni Apo Jesus nga magmagna ijay rabaw iti danom. Kadi di maripar na nga ni Apo Jesus. Kunana, umayak mamat king kaapo. Ano may ka kunana mat ni Apo Jesus. Napamo na kipagpag. Iti makita na nga da iti alawi guno daluyo nga nagdakkel. Kat nagbuteng kat naging inot nga lumlumnad. Okay. Kasta tayong magkakabsat. Ng amoy tinapasama kajay. Although, okay, Peter is sinking but he did not sink. Kasta tayong lumlumnad tayo ng maminsan, hantay nga limnad. Hanay palubos, just because the mighty hands of God is our protection. Amen. Kat ijay kat, dinagit na po Jesus.
So, before tayo, sakbay tayo nga lumnad, addan di iman ni Apo, nga mang rescue kada tayo, no mang sapyud ko na sa diyan. Mang Tagalog, mang sagip. Naglaing niya Apo na. Sometimes our lives, we are sinking, but we are not sunk. We're going down, but we are not out. Sa bali nga mo di knock out ka. Na-knock out. Karada ka yung asawa na wanan na dyan. Flat face pie. On the floor. Okay. So, immediately, kung na di English kakabsat, immediately, kat ni Apo Diyos, kat sinagip na ni Pedro. Kastamot kakabsat, kada tayo. Kasta ti aramidan, iti Diyos, kada tayo kakabsat. Learning. Okay. Sagsubli tayo dyan. Subli tayo dyan. Teksto tayo. Cast all your cares or anxiety on Him because He cares for you. So, naalatet tayo na. Learning how to resist, and then you got the upper hand of God. Ay, muna the upper hand ng kinapo Diyos. Okay. So, God will protect you. How can we say that another one, God will protect us? Isujay ko natay tatay, nga though we are sinking, but we are not sunk because the mighty hand of God is our protection. Okay. So next, in verse 6, humble yourself until under the mighty hands of God. Dayta kumatik daglagipon tay kakabsat. Agpakumbaba tayo, manipod, kadagiti, man nakabalin, nga ima ti Diyos. Man nakabalin, nga ima iti Diyos. Okay. So, agsalukag kayo, agsipot kayo, kunana dyan. Di pa nangita, agsipot kayo, agdakiwas ngamin, agdakdakiwas iti Diablo akabusoryo, kaslaliyon nga ngumer-nger-nger. Okay, ngumer-nger-nger. So, pakaringguran, nurumaot. Hamu aramiden in your way. Do it in God's way. No umada kiti pakaringguran, iti biyag tayo kakabsat. Kung ano yung verse 6 and 7, kitaan tayo. Dahil tikot may salang nga sentence ay tikot no alaan tayo tamay may satipan nakataros na ditoy. 6 and 7, awatin nyo at si papakumbaba, iti man nakabili nga ima iti Diyos, tapno itanok na kay ti dumto titim ko na dyan. Itaklin nyo kinkwana. So no awatin tayo, iti nga si papakumbaba, ti man nakabali nga ima ti Diyos, tapno itanok na kay ti dumteng ti tiyempo, itaklin nyo kinkwana dagiti amin. So no awatin nyo, nagtalag kang kinkwana, nagtalag ka, ta inawat mo nga rod, itaklin nyo kinkwana dagiti amin nga pakaringguran nyo. So the moment you reach out the mighty hands of God, you already entrust Him everything. Dahito iti way ni Apo Diyos nga kayat na gapo daytoy anxiety nga kung natayo kakabsat anxiety kitan tayo. Di sa bali nga version ko na di nga burden, di matkas all your burden. Ang kiti am nagiti dadagson. Burdens. Dahito nga anxiety, pakaringguran kakabsat, no alaan tayo, nasusurok ati 2016 pa lang ang pwede nga lang ko dahito nga anxiety. Tiway na Apo Diyos nga min kakabsat, kayat na saan tayo nga alanda niyo, kaya dayto, mabali na datoy, nag-graduate ak ti kastoy, nalpas ko ti kastoy, nagbaknangak, amin, dayto, way, dayta ngamin. It's your way. It's your way. So, why don't you do it God's way? Ikatum dayta. God's way. God's way is, you humble yourself, agpakumbaba ka, iti imatang uno, iti man nakabalin nga ima ti Diyos. Tano adang amin dayto, kakabsat. Kitan tayo tilangana. Daytoy, ibaga tayo ditoy, the anxiety, daytoy ti bunga, daytoy ti fruit na.
Adda nga min adik kinapanakkel iti ulo tayo no maminsan. Daytoy nga min siya. Daytoy ti bunga, daytoy mo tiramot. Daytoy tiramot nga min. Tanuawan ko kakabsat, daytoy nga panakaramot natin, kinatangken, kinapanakkel mo, kinalaing tayo, awan iti pakariribukan iti biyag tayo. Saan nga mabalin nga agbo daytoy pakariribukan kay isu ko matiramot, saan mo't mabalin? Kasano? Isu nga daytoy nga mi kinapanakkel, isu ti panakaramot na ngamin. Agkad ko daytoy package daytoy. Package daytoy kapsat daytoy nga duwa. Amazon ko nga dayta may sa dayta. May sa dayta. Dayta datay kalum na ate kargana. Daytoy dati kargana, daytoy mo dati pa nakabungon na. So kakabsat, since that anxiety is the fruit and the pride is the root. Okay. So if we do it in God's way, the command of God is cast all your anxiety unto Him. Cast, kunana di kabsat, kita ti kasi di Ilocano, kat narigat kumat nga konti Ilocano, kunana jay in ang ilagak ana di kas ol kitan tay man ta kitakman di Ilocano ti cast all your care. Kadi itaklin nyo, cast all your care, kunana, iwayat yo, kunana, iwayat. No kuma, di kumanet. No tabukol ka, iwayat yo, kunana, jay. So, if God command us to iwayat, ibalang mo, ipurwak mo, di jay kakabsat, above your way, ninaramid mo, ingwayat mo, impurwak mo, imbeling mo, nagtulnog ka, apo, above your way, above your pride, above your plan, in everything above your provision and your protection. And then, the outcome, kitang tayo ti outcome na kabsat. When the disciple cast their nets on the other side of the boat, he is making a clear distinction between effort and faith-filled effort. Tano, awan ti make no mistake, awan ti pagkuha na dito, awan ti pagkamalya na kamsat, effort is always part of the process. No, awan di pa nangaramid mo, hamuing wayat dayta nga tabukol. Takunana ni Apo Jesus, kunana, ay, aduna alayo, kunana tayo sudang nga fisherman da on that time, di kita. Ay, doon na alayo. Awang nga rod apo, papanag kami. Anati ko na ni apo? Ala, kuna na. Iwayat yun dahil tayo takwak. Akin ka naman. Right, the duma nga translation, kuna na, in the right side of the boat. Kuna the duma on the other side, kuna naman. So, hantay nga alam dagi dyan, on the other side, on the right side, tikwa dyan, nagtulnog da. Nagtulnog da. Iwayat yo, isarwag yo, ipurwa yun the other side. Katin yun, kunana, no, kukumangkat, ipura yun. Agtalog kay latakan niya akong, kunana. Idi, inalada, nasruk nga talugasot, nga ika, nga nagdadakal, uray lang na tigpigis pay. So, dito yung kakabsat, don't do it on your way. Just do the command of God. If God says, cast, and then everything will be in a good place or the good result or the good process. Do it your way. The only thing when you cast your cares is that you humble yourself in the mighty hands of God. Humble yourself in the mighty hands of God. Okay? Woo! At dapat may isang ako dito pakadagsinan no maminsan dito ay my way, it's not God's way. So daddo mga kabsat kasto iti proseso na ada may isang pastor ato iko testimonyo na matlaan
Ni inang na, kat na palalo itulok magnahang nga si kadaya ang ato ki ilustrasyon lang. Napalalo itilok magna. Gaputan ni inang na, gaputan iti nga pastor kat nakagatang manen iti may nga balay na. Let's say it's a blessing and di tayo mo bata, this is just an illustration. It's a testimony of a pastor. Kunana, inang kayat ko nga isagot kin kaday ti nga balay kunana. Kuna ni inang na pagay ayatak unay anak ko kunana. Ngem dayti nga balay nga mingket ada di nga to di bedroom. Kamum kanyak ket naglumuga ket nasakit ka no di saka na. Wo nasakit ti saka na madi nga makakagaraw unay, madi nga siyempre ket amo tayo iti kalagay na. Kunana to. Wen kanana ti inaramid na. Ti uneg ti duwa nga taon. Nagaramid iti wagas, mabali nga nagdiet, nag-exercise. Within 2 years, he lost 80 pounds. 80 pounds. When? So, idi uneg ti duwa nga taon, kilimag anji bagina. Ato yan, okay. Limag anji bagina. When the weight gone, the pain goes. Kaya nang saon. Idi imawan day di ko di dagsen naan, agi di sakit na mutengket rimamanin. So the weight of our pride sometimes, dayti ngamin kakabsats. Isu nga adu da kiti pakariribukan tayo because of the weight that tidagsen ti kina nga ti ulo tayo, kinampanakkel tayo, dayti kakabsat. So the weight. Once we humble ourselves in the mighty hands of God, and then the pride will goes out, also, adi pa kadadag sinam, katumalaw mo ito. Kasmo na kadayjay, wait na dayjay, bakit? Hindi limag-anan, hindi gidi sakit na, rimaman imawan mo ito. Simutan mo yun, kasjay kakabsat. Ulitin tayo, the anxiety is the fruit and the pride is the root. So, the best remedy and cure is to hit the most powerful rock, our firm foundation. Jesus, you're my firm foundation. I know I can stand secured. Jesus, you're my firm foundation. I put my trust in your holy word. I put my trust on your holy word. So, firm foundation, the Lord Jesus Christ. Just like Peter. Ni Pedro kunana, idi kakabsat, idi lumulumnod. Lord, save me! He humbled himself. Hanak kunana, mutaglangoy. He humbled himself and then automatically, immediately, the hand of God snatched him and rescued him. Tatay makakabsat. Abdamat ti kuna ni Pedro di dyan, deklarara di Mark 14 verse 29, nga kuna na di ni Pedro, ore talawan da kanto na po, hang anak tumalhan katalawan. Kuna na, dikit din. Kunan. Kalpasan ti do nga taraw ti kawitan. Ti pala ba, may kaaluntang kuna, sakbay di may kaalung na nagay man na. Nalpas di may kaduan. At yung may kaalukot ko, kunanan taon, ilibak na taon, kunanan, haan, kunanan pailaan, haan. Kaya na tinapasama kakabsat, urag ta, iti tayo kakabsat, ni Apo Jesus, nakita tayo di jay, nakita tayo, kunanan jay, ay haan, among Peter, oray libak na, oray no kwa, kunanan, oray no handa nga binigbig, oray no ay ko na di inlibak kuno adat sa bali nga termino jaya i-deny adapay man na uno gijay inlibak na imbagam nga hanak amamo kuno na pay jay dapat discuss di nga kuana illustration na jay ket saan kanto pulos nga ilibak kuno ni Apo Dios siyak tupay lang di mga ayat king ka
Uray pay, kunana dyan, nilipatan nak Pedro, saan kan dumalipatan? Urad daak tumaparparigat, saan kan dumalipatan? Urat dinuyok dan to, tiba na kung saan kan tumalipatan? Inlansadak ton, saan kan to nalipatan? Agdardaran to, di ti ulo ko, gaputi kuruna, saan kan tumalipatan? Kunana dyan. Kakabsat niya, Apo Jesus, urag taraok amin nga di magananay, haan na hanga nagbaliw panagayat na, haan na tayo nga tinalawan, saan na tayo nga nilikudan. Adu, dagiti sinagsabgaban ni Apo Jesus, nga saan nga nagbaliw iti ayat na iti kakabsat, mamati tayo launay, wen kakabsat, ito, ni Apo Jesus, sinursurwa na tayo, babaan ka dagiti sa una, kini Pedro. Kunana ditoy kabsat ulitek nga ibaga ngem kalpasan na ti mabiit na panagsagabayo pagbalinen na kaytungan anay ti Dios wan ti Dios ti amin na parabo na nangayab kada kayo amang iranod iti gnanayon iti dayag na babaan iti panakikaysayo ken Kristo patib keren na kay ti pamati papigsaan na ti pakinakemyo ket ipasdek na kay tinalagda nga pundasyon wen kakabsat it is time kunana to no daytoy kakabsat no dani Apo Jesus nga ammo tayo nga isuna iti natibker a pundasyon isuna iti makunkuna nga solid rock natibker nga bato nga pagbatbatayan tayo it's time for us to resist the time for resistance nga kunana diyan nakita ta tayo kakabsat time for resistance kunana diyan daytoy iti aldaw no dati ti oras nga isusupyat tayo mutan lumaban tayo kakabsat fight show your ability show your unlimited power that the Lord has given you live your stamina no inunin tanin ko mininom iti Actimel ako natay ko datay ko mininom ti sintrom dagiti sa uti Apo adami ni from A to Z. From Genesis to Revelation, kakabsat, adadya ang aming nga vitaminan, adadya ang aming nga wagas ti exercise, adadya ang aming ti wagas ti panagturog tayo, panangan tayo, si bubukal, nga inted ni Apo, dagiti instruction, tapno kasta, agbalin tayo nga natibker, lumaban tayo kakabsat, nurumaot kakabsat, iti kabusor, nurumaot kakabsat, iti panakaringgor, agpakumbaba tayo, manipod ti ima iti Diyos, tapno kasta kabsat dati man nakamlin ti ima na iso iti kalasag tayo iso ti pigsa tayo tunumtang to iti tiempo ket itanuk na tayo to kakabsat daytan to nga tiempo kabsat maiparangarang to ni Apo Jesus maisuna iti natibker nga pundasyon tayo laglagi pun tayo kakabsat pundasyon tayo ket ni Apo Dios itaklin tayo laeng dagiti pakariribukan tayo pakaringguran tayo in due time He will lift us up dayto iti sa uti Apo nga nakabalin ket mamatiak kadatakeng maramida ni Apo ti tunggal maysa God bless us all ket itatgo arod dagiti nabatbati pay nga aramid ti tatangal daw kini Pastor James ammo ken patyek nga maidalan to pay kadagiti saan tang imawat kini Apo Jesus, sabayin kini Pastor James. Pastor. Amen. Hallelujah. Yaman tayo, yaman kami. Sister Hanelet, ti mensahe ti biyag ngayon ka bingay. Ado-ado ti napipindas nga termino, Ilocano nga naususar. When trouble, pressure, attack, kung nanday sa. Doon pa kariribukan ka at umatake. Gagayembi nga agdingdingeg, titay ito nga gundaway, mabalin nga adda ka iti sitwasyon nga you are under attack. Nakaslati ka sa saad ti Ukraine. Pressure, makulkulong, handaan mo. Tila pagtartarayan da nga pagdawatan ti tolo, ang sangsangit dalatan nga daduma hopeless handaan mo. Nito na agsarding uwin no sumangkot iti nital na dayto nga kaguluhan. Mabalin nga may sa kakabsat nga adda iti kasta nga kasasaad ita. Kaya ito nga ibagakan ka nga nalawag ti mensahe na kunanak normal nga ti kabusor tayo. Adtoy magnaistisibay tayo
nayarig ti may nga kasla leon nga ngumirnger-nger. Nagbibirok ti mabiktima na. Nagbibirok ti active iso na kung natin nagmensahe. Overactive. Awan ti schedule na kat, awan break na. Active nga talaga kat berbiroken na dagitay aktibo nga sumusunod kina apo ta kayat na isunda nga dadailen wenno upayan iti panagserbida kani apo. Ulitik, nung may saka nga kapsat nga under attack, ma-pressure, troubled, maririribukan, nga kaslaham mo ti pagroram, nga kaslawanin ti papanam. Ti apo, imbaga na ni Pedro nga, iyegyo, itakling yo, iyalati yo, dagiti anyaman nga pakariribukan, pakadagsinan nyo, iti apo, ket ijay nga itaklan na tayo to. Ulitik, nga i-recode dijay nga usar nga mensahe ni Pedro idi lumned iti danom. Dahil iti pagpentasan na kani apo. Idi nakakita pa lang ti mata, nakafocus ti mata ni Pedro kani apo, hampay nga lumned. Iti Madina, idi umay ti dakkel nga daloyon, nasungat nga panawen. Bimaliw na si mabali ti focus ni Pedro ket inkita na ti attention wenno mata na kadagijay daloyon nga dagita nga daloyon ket isu ti picture ti pakariribukon wenno problema ti biag. Ket inton ikita tayo kadagita nga pakariribukan isu ti panangrugi tayo nga lumned. So nga mabalin kapsat ito dayto nga tiempo ket panagkriknam ket kasla lumlumned ka, wenno lumned ka. Tuladim ni Pedro, nagpukaw ket kuna apo tulungan nak lumned akon. Kuna tayo kumaitattaket apo. Ingato tayo ti imatay. Apo tulungan nak lumned akon. Ito dayto nga problema. Kita pagpentasan naman ni apo. Saan nga kasla tao? Ngano tao kumaket kuna naket dati katangtangkan ti ulom, maalalam, takan. Kung mabalin niya kunana. Ni apo idi makita na ni Pedro nga asti tulong. Ingato inyeg na ti man kat ingato na intag-ay na ni restore na insalakan na ni Pedro. Kasjay if offer ti apo ti ima na kapsat. If offer na ti ima na kada tayo. Interesado unay kakabsat ning agdindingeg. No kaya yo sumurot kayo iti ababa pa nagkararag ngato tayo dagiti ima tayo. Apo aman nakabalin when agbalin tayo nga honest kan kuana ibagayo dagiti kasasadyo. Adda kita apo iti estado nga lumlumned iti adu nga pakakumikuman riribok ti biag. Pressure ditoy problema jay struggle ditoy struggle jay. Kay magyaman na kita nga gundaway nangeg ko ti mensahe ti biag. Kakasla iti biyag ni Pedro, idi nga lumned, ket nagpukaw. Agpukawak matita, ket kunak apo tulungan na. Ket apo ikararag ko, nga tim imam, ingatom, iyunat mo kumakat, itag-ay nak, isalakan nak, itanagan ni Jesus. Amen, ket amen. Alawen, ayatan nga kapsat, sabalin tumanen nga gundaway, ti panagkikita tayo, panagmaymaysa tayo, dito nga live streaming, ti Diyos, pabendisyonan na kayo, amen. Dito nga gundaway, kat mapantayo ti pangsarang kararag, agyaman kami ti in the clan ngayat mua po, ayat tiyama, ken ti panakabalin, ti Espiritu Santo, ken ti panakaited, anak nga bugbugtong iso ti nagbaling nga subot ti basol. So, dagito nga talo nga persona ti may sa nga Diyos, tis nang nangruna ti Espiritu Santo iso ko mataginayon kanagnanayon nga makikadda kada tayo agtaeng kada tayo mangliwliwam mangidalan itanga agpapanag nanayon awan ti patinggana. Amen ket amen. Naimbag ngal daw tayo amin kasat naimbag nga oras tayo and we love you all. God bless you all.